Eliphondo lindelwe ngumsebenzi omkhulu wokugonya abantu abayi-3.7 million. Kuzogonywa umyinge 67% wabantu, lo myinge awabali abo baphantsi kweminyaka eli-18. Lo msebenzi wokugonya uzokwenziwa ngabasebenzi bempilo abangama-500, ngabantu abayi-9,510 abasoleke COVID-19 eMpuma Koloni, elona nani liphezulu kweli lizwe. Xa kufika elam ilixa ndiza kugonywa kwaye yinto ekuza kufuneka sonke siyenzile. Uba ithetha ukuthi thina zinkokheli funeka size ngaphambili sizokhokela ukugonywa kwabantu, sizinkokheli funeka siyenzile loo nto ngaphandle kwamathandabuzo ukubonisa abantu into okokuba eli chiza silifunileyo salilolonga ukuqinisekisa uba li-right kwaye li-right and abantu balibone nalapha kuthi. Kuqhelelwa ukuba ngabasebenzi besebe lezempilo abangama-200,000 abazokugonya kwisigaba sokuqala sale nkqubo. Kodwa inanto ebalulekileyo kukubambisana noluntu. This form of reluctance was there before, but as traditional leaders we sat with our people and indeed many lives were saved. Eli sebe limene nemingeni liqela kulindeke ukuba izikolo zisetyenziswe njengeendawo zokugonyela abantu. When we took the education sector and superimposed healthcare facility map, the education map on the population distribution, we realized that there is a better reach of communities when you use the schools. Ukusebenzisana noluntu kuyakhuthazwa kakhulu. Essential as we roll out vaccines in the current stage where they are made, to have continuous community engagement, allow individuals to say their fears, and we are able to respond appropriately. Abantu bokuqala bokugonywa eza kuba abasebenzi besebe lwezempilo nabo bangapha kweminyaka ama-60. Ndingulerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eBhayi.